Ib leeg xwb ces noj tej zaub tha mab xaj no xwb na. Nws yog kaus suab thiab nws yog uas ciav nqaij npua laj thiab ntsuj xyoob tha mab xaj na. Ib leeg xwb ces lam noj li no xwb. Txawm hais tias yus yuav qab qab los yus yeej noj tsis qab li na. Ces lam noj li no xwb lawm. Tu siab tshaj na, yus lub neej yog yus ib leeg nyob li no xwb. Tiam sis yus yeej tsis muaj kev nyuaj siab npaum li nyob coob coob os, tiam sis yus no xav tias yus pab me nyuam yus yug tau ces yus hlub hlub thiab yus nco nco. Na ces kuv daus zaub, kuv daus zaub kuv yuav noj tshais na. Rau mov na, rau mov noj tshais yuav mus hauj lwm os. Ces lub caij no yuav kho siab luaj, kab noog yuav quaj zuj zus. Yog yuav muaj tus txij tus nkawm ces yus twb yuav pais ua noj ua haus, yus twb yuav pais ua liaj ua teb, es yus muaj liaj muaj teb los yus twb yuav pais ua. Kuv ib leeg xwb ces noj los noj tsis taus li no. Nyob zoo na. Nyob zoo na, noj mov ib leeg nyob ib leeg os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no nab xu xos tsis teem nab kiag li na. No kuv kuj yog hais tias kuv laus lawm thiab tiam sis kuv txaus siab qhib kuv tus kheej thaum kuv tsis teem nab los yog tias kuv txaus siab coj kuv tus kheej thaum kuv tsis tu kuv lub ntsej muag no los rau nej sawv daws saib hais tias zoo li cas. Vim yog kuv nyuam qhuav da dej thiab kuv nyuam qhuav noj tshais xwb, ces kuv yuav los hais ib qho me me lus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej sim nrog xav seb yog vim li cas txog hnub no kuv thiaj li yuav tau nyob ib leeg. Ces kuv yuav tau qhia rau nej hais tias kuv nyob ib leeg tau muaj ob as thiv no lawm thiab. Hnub vas thib 22 kuv tau pais Vias na. Kuv tau pais Vias ces lawv cia los ntxias kuv cov me nyuam mus nrog lawv nyob. Lawv thauj tsheb cav, lawv thauj kuv cov me nyuam mus tag. Kuv cov me nyuam yog plaub leeg, ces lawv thauj lub tsheb cav uas kuv cov me nyuam niaj hnub caij pais hauj lwm ntawd thiab coj kuv cov me nyuam mus lawm. Kuv los txog ces xauv qhov rooj cia lawm xwb. Ces kuv thiaj hu rau hais tias yog lawv mus dab tsi tag lawm, es yog ua cas lawv ho mus nyob nram Vias nrog lawv txiv, es yog lawv ho xav li cas lawv ho khiav tawm ntawm kuv mus. Ces kuv cov me nyuam kuj hais no rau kuv hais tias, lawv hais tias kom mus nrog lawv nyob ces peb thiaj mus nrog lawv nyob xwb. Es peb tsis paub dab tsi, tiam sis lawv hais tias kom peb mus ces peb mus xwb. Es koj ib leeg koj nyob es hnub puav peb mam li los no rau kuv xwb. Ces hnub thib ob ces kuv rov qab hu xov tooj mus ntsib lawv txiv. Ces lawv txiv kuj teb kuv hais tias koj yog leej twg os no ces kuv kuj qhia rau lawv txiv hais tias ib yam lawv txiv tsis meej pem pes tsawg lawm thiab. Ces lawv txiv thiaj li Ib leeg xwb ces noj tej zaub tha mab xaj no xwb na. Nws yog kaus suab thiab nws yog uas ciav nqaij npua laj thiab ntsuj xoob thaj maib xaj na. Ib leeg xwb ces lam noj li no xwb. Txawm hais tias yus yuav qab qab los yus yeej noj tsis qab li na. Ces lam noj li no xwb lawm. Tu siab tshaj na, yus lub neej yog yus ib leeg nyob li no xwb. Tiam sis yus yeej tsis muaj kev nyuaj siab npaum li nyob coob coob os, tiam sis yus no xav tias yus pab me nyuam yus yug tau ces yus hlub hlub thiab yus nco nco. Na ces kuv daus zaub, kuv daus zaub kuv yuav noj tshais na. Rau mov na, rau mov noj tshais yuav mus hauj lwm os. Ces lub caij no yuav kho siab liaj kab noog nyuam quaj zuj zus. Yog yuav muaj tus txij tus nkawm ces yus twb yuav pais ua noj ua haus, yus twb yuav pais ua liaj ua teb, es yus muaj liaj muaj teb los yus twb yuav pais ua. Kuv ib leeg xwb ces noj los noj tsis taus li no. Nyob zoo na. Nyob zoo na, noj mov ib leeg nyob ib leeg os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no nab xu xu tsis teem nab kiag li na. No kuv kuj yog hais tias kuv laus lawm thiab tiam sis kuv txaus siab qhib kuv tus kheej thaum kuv tsis teem nab los yog tias kuv txaus siab coj kuv tus kheej thaum kuv tsis tu kuv lub ntsej muag no los rau nej sawv daws saib hais tias zoo li cas. Vim yog kuv nyuam qhuav da dej thiab kuv nyuam qhuav noj tshais xwb, ces kuv yuav los hais ib qho me me lus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej sim nrog xav seb yog vim li cas txog hnub no kuv thiaj li yuav tau nyob ib leeg. Ces kuv yuav tau qhia rau nej hais tias kuv nyob ib leeg tau muaj ob as thiv no lawm thiab. Hnub vas thib 22 kuv tau pais vias na. Kuv tau pais vias ces lawv cia los ntxias kuv cov me nyuam mus nrog lawv nyob. Lawv thauj tsheb cav, lawv thauj kuv cov me nyuam mus tag. Kuv cov me nyuam yog plaub leeg, ces lawv thauj lub tsheb cav uas kuv cov me nyuam niaj hnub caij pais hauj lwm ntawd thiab coj kuv cov me nyuam mus lawm. Kuv los txog ces xauv qhov rooj cia lawm xwb. Ces kuv thiaj hu rau hais tias yog lawv mus dab tsi tag lawm, es yog ua cas lawv ho mus nyob nram vias nrog lawv txiv, es yog lawv ho xav li cas lawv ho khiav tawm ntawm kuv mus. Ces kuv cov me nyuam kuj hais no rau kuv hais tias, lawv hais tias kom mus nrog lawv nyob ces peb thiaj mus nrog lawv nyob xwb. Es peb tsis paub dab tsi, tiam sis lawv hais tias kom peb mus ces peb mus xwb. Es koj ib leeg koj nyob es hnub puav peb mam li los no rau kuv xwb. Ces hnub thib ob ces kuv rov qab hu xov tooj mus ntsib lawv txiv. Ces lawv txiv kuj teb kuv hais tias koj yog leej twg os no ces kuv kuj qhia rau lawv txiv hais tias ib yam lawv txiv tsis meej pem pes tsawg lawm thiab. Ces lawv txiv thiaj li No na, yog kuv yuav tuaj tseb pui rau cov zaub nyuj no kom hlav zoo thiab loj zoo na. Cov zaub nyuj no kuj yog muab hlawv tag xyoo no mas zoo zoo kawg li os. Qhov no ces tseb pui rau kom nws loj loj siab siab na. Cov no ces tau ob xyoo no tsis tau hlawv tab sis xyoo no muab hlawv ces Kuj kub hnyiab ces kuj yog zoo me ntsis thiab. Kuj yog hais tias zaub nyuj tseem tsis tau hlav ntev thiab ces yuav muab tseb pui rau kom zaub nyuj hlav mos thiab kom ntev na. Ntawm no ces hlawv hlawv ob peb zaug no ces tsob ntoo tom no kub hnyiab, tab sis nws tseem tsis tau tuag thiab. Qhov no li ntawd kuv pais nqa zaub nyuj tuaj, kuv pais nqa es pui tuaj tseb rau na.